vtfm.com.fj. Viti FM, i kamica qai kaci. Ia sa dina sala ni kakaburaki ena Viti FM, amica qai aci ena mataka vinaka ni da sa vakanuinui vinaka levu qo na yawa tale ga ni nodaru serekali na Maki. Ciqomi rawa tiko na mataka vinaka nikua. Vakayadra, vakayadra tale ga ni vei kemuni na wekada ni sema tiko mai na live stream. E sa i vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina, ni sa bula vinaka. Ni sega sara tale ga ni guilecavi ena yasana e 14 na noda vanua. Isa, dou bula vinaka na lewe ni koro mai Nasarowaqa, mai Bua. Isa, vinaka vakalevu sara tale ga na veiciqomi ena gade lekaleka, donumaki tiko ena mua ni macawa sa oti. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada ni sema tiko mai Nabouwalu, mai Bua, vaka sara tale ga kina mai Ellington. Vinaka vakalevu sara na dau vo tiko mai Rakiraki, sa dewa tale mai na yasana vaqo e Viti Levu. Sa vakanuinui vinaka tiko kina na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Daru sa na rogoca na nodaru serekali na Maki. Na dina maseki ko Vakawalena. 2019 au tawa guilecava. Feperueri 15 ena kena mataka. Vakamoce na ilakolako mai na koro turaga ki Lautoka ena qaravi tavi vakacakacaka. Toso tu na veiqaravi ena yasayasa vaka-Ra. Veiwali kei na lasa sa kamica ni suka wale ga. Na nomu veiwali au dau jiloma sara ga me caka vakacava maseki ni daru cakacaka vata ga. Noqu gauna galala ko a veisureti mai ena dua na bilo ti katakata kei na madrai. Matai ni gauna me daru se veirai, mucini sara kina na veikilai. Sa soko na waqa ni veidomoni, kena kamica sa vaka wale na gunu loli. Noqu dina maseki sa tekivu me soli, ko vuki talevi kina ena siga kei na bogi. Au vakaio ena veika kece ga ko gadreva. Nomu oga kece au sega ni soreva. Tawa kilai ni ko bacani au voli lelewa, ko domoni au wale ga meu iwali tu ni nomu leqa. Daru veiqaravi vata ga ena dua na koronivuli. Noqu dina vei iko maseki e tawa vuni. Ko dau a sauma tu oqori ena veicudruvi, me iubi wale ga ni nomu veika vuni. Sereki ni vuli ko a gade ki Suva, ko kaya ni dua na nomu ituvatuva. Era na raici iko, era qai mai tukuna, iko kei karua ena rumu saumi e Nausori drau duri tu e tuba. Tarogi iko ko qai cakitaka, ko kaya ni wekamu dina sara. Messenger ni nomu ivolamata au qai dolava, sa bau soli tale ga vei karua na noqu naba. Noqu dina maseki ko Vakawalena, tolu na yabaki sa sega na betena. Nomu itovo mosimosi sa rauti au vinaka lewa, na ivosavosa vakaviti e kaya, veika otea o na seva. Au sa loloma yani vei iko noqu lewa, au diva mo bau kila na mosi au dreketa. Na vosa na yasana, nomu koro ko na lebaleba. Mocere maseki, isa ni na ica tale beka. Au sa vakamoce vei kemuni na wekaqu, ni dau vakarorogo mai ena porokaramu. Mai talaucaki kina na mosi ni lomaqu, na mosi qo maseki, e kila duadua ga ko tamaqu. Vinaka vakalevu sara na serekali Peni Sautoka mai Lautoka, ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua. Isa, sa qai dua na ka mosi. Au vakanuinui vinaka levu ena vuku ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara tale ga na kena digitaki toka na Viti FM me itokani tomani tiko ni kena qaravi toka na itavi ena mataka nikua. Serekali na Maki, vola vakamatata, qai vakauta mai vei au. maria@vitifm.com.fj. Ke sega, email taka ga mai, maria@vitifm.com.fj. Ena rawarawa sara vei iko, e? Ia vei kemuni na dau vo tiko mai ena mataka vinaka nikua, qai nanamaki tale tiko na veimama mai na 9, gauna vata vaqo ni mataka, ena iwase ni gauna ni Vakatawa na Viti FM, sema tale ga ena Facebook page ni Viti FM ena mataka vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu na vuku ni kena qaravi toka na itavi.